Approchez, nations, pour entendre. Peuple, soyez attentifs. Que la terre entende, avec sa richesse, et le monde, avec tout ce qu'il produit. Car le Seigneur s'irrite contre toutes les nations. Il est en fureur contre toute leur armée. Il les a voués à l'anathème et les a livrés au carnage. Leurs morts sont abandonnés sur le sol, de leurs cadavres monte une puanteur, les montagnes ruissellent de leur sang. Toute l'armée des cieux se liquéfie, les cieux s'enroulent comme un livre, toute leur armée se flétrit comme se flétrissent les feuilles de la vigne ou les fruits avortés du figuier. Car mon épée apparaît dans les cieux, et voici qu'elle descend sur Édom, sur le peuple que j'ai condamné à l'anathème. L'épée du Seigneur est pleine de sang, elle est gluante de graisse, du sang des agneaux et des boucs, de la graisse des rognons de bélier. C'est un sacrifice pour le Seigneur à Bosra, un grand carnage au pays d'Édom. Avec eux tombent des buffles, des taureaux et des bœufs. Leur terre s'enivre de sang, et leur poussière est gluante de graisse. C'est pour le Seigneur un jour de vengeance, l'année des représailles pour la cause de Sion. Les torrents d'Édom se changent en goudron, sa poussière en soufre, et sa terre devient du goudron brûlant, qui ne s'éteindra ni de jour ni de nuit. Sa fumée montera sans fin, pour toutes les générations, Édom sera un désert où plus personne jamais ne passera. La hulotte et le hérisson vont l'occuper, la chouette et le corbeau y demeurer. Le Seigneur tendra sur Édom cordeau et fil à plomb, pour en faire un chaos. Ces notables n'y seront plus pour proclamer la royauté, tous ces princes auront disparu. Dans ces citadelles pousseront des épines, dans ces forteresses orties et chardons. Ce sera le séjour des chacals, la pâture des autruches. Les chats sauvages y côtoieront les hyènes, les boucs s'appelleront l'un l'autre. C'est là que le démon de la nuit se tapira pour y prendre son repos. Là que le serpent nichera et pondra, qu'il fera éclore et protégera de son ombre. Là aussi se rassembleront les vautours l'un avec l'autre. Cherchez dans le livre du Seigneur et lisez. Aucun d'entre eux ne manque. Pas un n'aura à chercher l'autre. Car c'est la bouche du Seigneur qui ordonne, et son souffle qui les rassemble. Lui-même a tiré au sort pour eux, sa main leur a partagé le territoire au cordeau. Pour toujours ils le posséderont, ils y demeureront de génération en génération. Le désert et la terre de la soif, qu'ils se réjouissent. Le pays aride, qu'il exulte et fleurisse comme la rose. Qu'il se couvre de fleurs des champs, qu'il exulte et crie de joie. La gloire du Liban lui est donnée, la splendeur du Carmel et du Saron. On verra la gloire du Seigneur, la splendeur de notre Dieu. Fortifiez les mains défaillantes, affermissez les genoux qui fléchissent. Dites aux gens qui s'affolent, soyez forts, ne craignez pas, voici votre Dieu. C'est la vengeance qui vient, la revanche de Dieu. Il vient lui-même et va vous sauver. Alors se dessilleront les yeux des aveugles et s'ouvriront les oreilles des sourds. Alors le boiteux bondira comme un cerf et la bouche du muet criera de joie. Car l'eau jaillira dans le désert, des torrents dans le pays aride. La terre brûlante se changera en lac, la région de la soif en eau jaillissante. Dans le séjour où gîtent les chacals, l'herbe deviendra des roseaux et des joncs. Là il y aura une chaussée, une voie qu'on appellera la voie sacrée. L'homme impur n'y passera pas, il suit sa propre voie, et les insensés ne viendront pas s'y égarer. Là il n'y aura pas de lion, aucune bête féroce ne surgira, il ne s'en trouvera pas, mais les rachetés y marcheront. Ceux qu'a libérés le Seigneur reviennent, ils entrent dans Sion avec des cris de fête, couronnés de l'éternelle joie. Allégresse et joie les rejoindront, douleur et plainte s'enfuient.